Un wir kennen do hinte. Un irgendwo haust do noch der Troll. Do hammer widder e Steintafel. Oh, do hammer'n doch. Is do e Höhle? War die schon immer do? Hammer denn e Spruchrolle, womit mer den widder schrumpfen kenne lossen? Anscheinend net. Okay, den greifen mer aa net weiter an, den Troll, weil mer kee Chance haben. Do brauchen mer erst widder so e Spruchrolle, dass er schrumpft. Un dann kenne mer'n kaputt mache. Un wir müssen sowieso. In die andere Richtung. Un zwar do uff. Weil mer die Armbrust suchen. Aber wenn ich so nochdenk, glaub, do sind emol irgendwo Skelette rumgelaufen. Das sind Molerats. Jetzt komm. So, hammer denn e Fackel? Do scheint etwas finster zu sei. So, es war irgendwo, war so e Steinkreis un do war die Armbrust rumgelegen. Do hammer Scavenger. So. Jetzt hauen mer die noch weg un dann müssten mer eh schon beim Steinkreis sei. Oh. Ach so, die schluffern, jetzt is ja Nacht. Oder? Goblins. Die aa noch. Nichts zu plündern. So, die Fackel nemme mer mit. Jetzt schauen mer erst emol, dass mer uns widder heilen kennen. Und zwar mit dem Heilkraut. Und speichern, immer wichtig. So, wo is denn jetzt der Steinkreis? Oh, leck. San des Goblin-Skelette? Die san aber schnell, oder? Schaffen ma die überhaupt? Die werden wahrscheinlich stärker sei als die normale Goblins. Wo is denn Grimbald? Da drüben. Gehst du mit? Grimbald, hau zu! Oh, leck. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Vielen Dank, Herr Grimbald. Die hätten wir nämlich überhaupt nicht geschafft. Aber es is nicht gut, wenn ma wir die immer von die annern umbringen lassen, weil ma wir keine Lebenspunkte, Erfahrungspunkte kriegen. Und ich hoffe, es sind jetzt nicht noch mehrer hinten. So, unsere Fackel. Schauen wir mal, ob wir jetzt endlich zu dem Steinkreis finden. Der muss doch da irgendwo sei. Und bitte keine Goblins mehr. Aber Blutfliegen. Ja, jetzt? Keiner. Da is der Steinkreis. Wo is die Armbrust? Oh, ich glaub, der Ort is verflucht. So wie's ausschaut. Er gibt keine guten Geräusche ab. Ah, da is. Das is gut. Und jetzt hauen wir ab von dem verfluchten Ort. Unsere Armbrust haben wir. Und wenn ich so nachdenk, glaub, dann müssen wir eh irgendwann wieder zurück zu dem Steinkreis, weil da noch irgendein Ritual stattfinden wird. Also irgendwann später. Jetzt müssen wir mal zurückrennen. So, und jetzt haben wir uns verlaufen. Da geht's nämlich nicht zurück. Gut, von da sind wir gekommen. Oder? Ja. Tja, wir haben die Armbrust von Dragomir. Und die bringen wir jetzt ihm zurück. Was hat der Lurker da? Ich glaub, dass wir jetzt den gleich am Hals haben. Ach, da is auch noch einer. Vielleicht nochmal abgezogen. Durch den Sumpf ans andere Ufer, weil ich glaub, Wassermonster gibt's ja noch nicht. Okay, da sind wir. Ich brauch mal e neie Fackel. So, dann geht's da zurück, mein ich. Oh oh. Das sind die Warane. Und da müssen wir uns jetzt irgendwie vorbeischleichen. Weil sonst treten die uns in den Arsch. Da oben liegt aber auch irgendwas, oder? Auf dem Tempel. Aber zu dem kommen wir schon noch. Es eilt noch nicht. Aber was jetzt? Ist die aus? Ach so. Ein Bug.